Barapo bajual lado? Barapo dijual? Alun bali lah. Alun bali? Oh, ka dikawan. Lah, dek, mancaliak se bang, ka bali. Kami tantu dicaliak dulu baru dibali. Dicaliak dulu ka punyo bali je. Iyo. Kalau samo jo bawang bawa basatu, lai dah ba kami lai tahu bawangnyo barapo ka dibuek tu. Iyo, lah suok ko pondok nan, iyo, kan nampak dah, ah, itu lah. Nah, tu lah. Kentang lokal. Nyo nak urang Koto Kaciak nan namonyo sendiri di hotel tu, tapi nyo sen. Iyo, ni aku, Pak. Nyo, iyo. Nyo banyak-banyak ni, dak sorang-sorang tu. Iyo. Iyo, banyak-banyak. Tapi itu, iyo, sampai molah ni, Mak. Aku jadi aku dak basisik, jadi nak sisik, ya. Bakso bakar 5.000, Dek. Iyo. Mantap lah doh, Pak. Barapo kau bajua ko? 10. Barapo? Jangan tinggi-tinggi bana, Pak. Beko ndak tajangkau di kawan. Dua. Enggak ada kapelo yo. Nah, ya kini kapelo lah, barapo kini kapelo? 4,5 awak balanjo. Setengah. 5.000 malapeh. Itu udah nggak tahu mana nanti. Oke guys, jangan lupa subscribe, like, and comment, dan bunyikan lonceng supaya Anda terus bisa mengikuti channel ini. Silakan menonton. Moga-moga Anda terhibur semuanya. Terima kasih. Barapo tomat, Tek? 4.000. Ribu. Iyo, tu ke tu. Iyo. Ada mau kedua ni sia? Ada ni dah banyak-banyak. Hah? Dia nama dia tu. Dia tu manjua kami 2,5 datang dia. 3.000. 3.000 apa? Jualnya orang kami. Nah, jadi betul tak? Dia manjua kali dak lu ada orang 2,5 tu. Dia manjua kali. Orang tu 20 tempat. Lobak etek ko? Iyo. Barapo ko bajua ko, Tek? Guna bajua tingga duo lai kucing. Barapo dah ko bajua? 4.000. 40. 40 sakarang. Iyo. Tingga duo lai. Tingga ni merek tu. Jadi tombak, Bang. 3.000 tombak, ya. Hah? Yo, makanlah. Bawang cantik, bawang cantik. Alhamdulillah. Syukurillah. Bawang toke besak tu, jiku tulang. Tokok besak. Gadang sarawa. Gadang sarawa. Apo lah, jiku, kato dia. Yang di dia. Awo, pas pulang mamak ngicek, aku mari, madau kosong ka Medan. Jumbo guys, jumbo guys. Pulang tu ni, au, ni pun pulang. Undang lah, bajau batik. Panjang umur. Awal tu lah. Karung ukuran barapo? Orang ganteng kita ya.